Ӗҫченлӗхӗпе чӑтӑмлӑхне кура вӑл тӗрлӗ парнене тата хисепе тивӗҫнӗ. Муркаш районӗнчи Иштерек ялӗнче пурӑнакан Раиса Калинина 17 ҫулта трактор рулӗ умне ларнӑ та паянхи кунччен те ҫӳрет. Ыттисене ҫак ӗҫе вӗрентнӗшӗн, ӳсӗмсем тунӑшӑн ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Паша Ангелина ячӗллӗ парне панӑ. Сӑмах май, Чӑваш Енре ҫак наградӑна урӑх никам та тивӗҫмен. Раиса Ивановна мӗн ачаран хӗрарӑм-трактористсем пирки ҫырнӑ хаҫат-журнала пӑхса хавхаланнӑ. Унӑн та вӗсем пек пулас килнӗ. Вӑл ҫӑмӑлрах ӗҫ те суйласа илме пултарнӑ пуль. Анчах та хӑватлӑ техникӑпа ҫӳресси илӗртнӗ ӑна. Ҫавӑнпа пурнӑҫне ҫак профессипе ҫыхӑнтарнӑшӑн хӑйне телейлӗ тесе шутлать кинеми. Пӗр те кулянмастӑп. Наоборот, мӗн, мухтав Турра, ҫавӑн пек ӗҫлеме вӑй-хал ҫитнишӗн хӗпӗртетӗп. Юрать ӗҫлесе. Хамӑр ялта, Чурикасси ялӗнче, Нина Столярова ӗҫлетчӗ тракторпа. Ӗлӗк вӑл шпорлӑ тракторпа ӗҫлесе кабинӑсӑр тимӗр ларкӑч ҫинче. Ҫана эпир ачасем чух хошк виттӗр пӑхса тӑрса ӑсатса яраппӑрччӗ, иртерсе яраппӑрччӗ. Нина Столярова Тракторпа ҫӳремен пулсан тата пире мӗн, утмӑлмӗш ҫулта сарай йӑтӑнсан та мӗн, Атӑл урлӑ йывӑҫ илсе килсе парчӗ. Ҫавӑ та мӗн, ҫавӑнпа калаҫнӑ хыҫҫӑн мӗн, хӑюллӑнах тракторист пулма шутларӑм. Раиса Ивановнӑн стажӗ 41 ҫул. Ӗҫлеме пуҫласан 1961 ҫулта тракторсем пачах урӑхла пулнӑ. Ытларах тимӗр урапаллӑ, кабинӑсӑр. Хальхисемпе танлаштараймӑн, каласа парать вӑл. Ҫилтен, ҫумӑртан хӳтӗленес тесе кабинӑсене колхозра туса вырнаҫтарнӑ. 61 ҫулта плугарьте ӗҫлерӗм. Гусеничный тракторпа ӗҫлеме хӑнӑхрӑм эпӗ. Заводик тума, юсама та, суха тума та гусеничный тракторпа тӑтта 54 те. Трактор ремонт тума каймалла пулчӗ. Тӑтта 54 тракторне. Мана та хӑвармарӗҫ, илсе карӗҫ. Кайка болтты пуркалама пере ҫын кирлӗ тесе. Вот чантай мӗн. Пӗр уйӑх отрӑм сунтӑр ертесне. Ирӗн-каҫӑн киле ҫӳресе воник ҫохрӑм, кашлӑх вӑрманӗ урлӑ, пӗре те ывӑннине сисмен, хӗпӗртесе утса. Темле ӗҫ те тунӑ колхозра трактористра вӑй хунӑ хӗрарӑм. Ҫуракипе вырма вӑхӑтӗнче, утӑ ҫинче, вӑрман турттарас ӗҫре ялан хастар пулнӑ. Раиса Ивановна Муркаш тӑрӑхӗнче паллӑ ҫын. Виҫӗ ҫул каялла Акатуйра ӑна районӑн хисеплӗ ҫынни ят панӑ. Мана республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хӑйӗн патне чӗнсе илсе хӑйӗн ҫумне лартрӗ. Сывлӑхсем пирки ыйтса пӗлчӗ, ӗҫсем мӗнле пыраҫҫӗ тесе. Мана тахҫанах 80-мӗш ҫулсенчех палланине пӗлтерчӗ вӑл. Эп вӗсен ялӗ виттӗр сахал мар тухса ҫӳресе тракторпа. Раиса Ивановна паян та руль умӗнче. Килӗнче кинемейӗн трактор пур. Унпа вӑл таҫта та ҫитсе килет. Тӑрук ҫӗмӗрӗлсе кайсан хӑех юсаса йӗркене кӗртет. Ку тӑрӑхра 74-ри кинемей хурҫӑ утпа иртсе кайнине курсан никам та тӗлӗнмест. Кӑҫал ҫуркунне ялта пурӑнакансене тракторпа ҫӗрулми лартма пулӑшнӑ. Ҫак яваплӑ ӗҫе ӑна шанать кунти халӑх. Колхозра ӗҫленӗ вӑхӑтра механизатор ӑсталӑхне чылай ҫынна вӗрентнӗ вӑл. Ҫакӑншӑн Раиса Калинина РСФСРӑн тава тивӗҫлӗ наставникӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех Паша Ангелина ячӗллӗ приза илнӗ. Сӑмах май, республикӑра пурӑнакансенчен ҫак наградӑна паянхи кунччен те урӑх никама та паман. Раиса Ивановна тракторпа ӗҫленӗ чухне ӗҫченлӗхпе, пултарулӑхпа уйрӑлса тӑнӑ. Вӑл Республика шайӗнчи сухаҫӑсен конкурсне пилӗк хут хутшӑннӑ, кашнинчех пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне Курск хулинче СССР шайӗнчи сухаҫӑсен конкурсне хутшӑнса виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Раиса Ивановна вӑл паянхи кун та тракторпа ӗҫлет. Пире ӗҫлеме вӗрентнӗ вӑл. Ӑна пӗтӗм ялти ҫынсем хисеплеҫҫӗ. Ӑна пӗлмен ҫын та ҫук ку тӑрӑхра. Пурне те пулӑшать. Пӗрремӗш хут тракторпа ҫӗрулми чӗрнине питӗ лайӑх астӑватӑп. Трактор ман туртса чӗртмеллескер анчах пулса. Каран сӳнсе ларсан чӗртеместӗн. Ан сӳнтер, ан сӳнтер, картошка касси хушшинче каян. Сӳнсе ларать та, эх, каялла пырса троспа туртса чӗртсе каяппӑр чӗретчӗ. Картошка чӗреппӗрччӗ ҫавнашкал. А ман пӗлмен ҫын мӗн, пӗрремӗш ларнӑ ҫын. Раз сӳнсе ларать. Тек мана туртса чӗртетчӗ. Ой, лайӑхах ҫӳресе, питӗ лайӑх, питӗ аван ҫӳретчӗ. Питӗ тракторне те лайӑх пӑхатчӗ. Ун пек. Тирпейлӗ? Аха, питӗ тирпейлӗччӗ. Раиса Ивановна мӑшӑрӗ ир ҫӗре кӗнӗрен икӗ ачана пӗчченех ӳстернӗ. Паянхи кун вӑл пысӑк та капмар ҫуртра кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе ыр курса пурӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.